Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy na polu, czyli tak jak obiecaliśmy, coraz więcej będziemy pokazywali tych materiałów z praktycznego użytkowania maszyn. Jesteśmy na polu gospodarstwa Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, oddział Przybroda. Tak, to jest rolniczo-sadownicze gospodarstwo doświadczone Przybroda. Dokładnie. Jedno z 9 gospodarstw Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Właśnie. Witam Ciebie, Filip, bo to jest dowódca tej jednostki operacyjnej. Poza kadrem, przepraszam Filip, że to wykorzystam, 21 lat pracujesz tutaj, Tak. 6 lat samodzielnie dowodzisz tą jednostką operacyjną. Zgadza się. Ale gospodarstwo uniwersyteckie, bo to tak też różnie się mówi, nie? Bo to naukowcy może nie zawsze tam jakoś ekonomicznie patrzą, ale z tego, co już się znamy, przecież dosyć sporo już lat, gospodarstwo jakie ma takie, powiedzmy, działy, którymi się zajmuje? No jest to wyjątkowe właśnie gospodarstwo, bo w jednym miejscu mamy praktycznie 3 produkcje, a mianowicie produkcję roślinną, zwierzęcą i sadowniczą oraz jedną z nowocześniejszych działających biogazowni. Więc Dokładnie tak. Dlatego to stanowi tą wyjątkowość tego gospodarstwa. Produkcja zwierzęca. Produkcja zwierzęca to głównie bydło mleczne. Mamy około 120 sztuk krów mlecznych, ogółem 300 sztuk. No bo to zawsze jest krowy mleczne i to trzeba mieć to tak zwane otoczenie tego stada. Otoczenie, remont stada, wszystko robimy tutaj własnym, wewnątrz. Tak, produkcja zwierzęca, produkcja mleczna, też oczywiście poza kadrem, bo bardzo ładny wynik, bo przepraszam, bo byłem w szoku, bo zawiesiłem się wcześniej w czasach, że 8000 to jest takie, powiedzmy, wydajność, która jest optymalna, nie że maksymalna, ale optymalna, ale u Ciebie wydajność? Jest około 11 000 kg mleka od krowy na rok. Mówię, to tak jak żeśmy rozmawiali wcześniej, trzeba jakby określić ten złoty środek, jak to określam. Tak, dla stada. Dla stada, dla tej opłacalności. Bo w tej każdy chwili, ten parametr jest dla różnego stada, przy różnej zasobności, dostępności paszy i tudzież innych rzeczy, on może być inny. To może być 10 000, to może być 12 000. Zgadza się. To może być Zakup różnie. komponentów, dokładnie. Tak, dostępność do paszy, bardzo każdy element ma jakby wpływ. Ma ogromne znaczenie. Tak. Też z racji, że jest produkcja zwierzęca, masz łąki. Tak, mam tereny zielone. W strukturze ile to jest? Znaczy łąk akurat nie ma dużo, bo to są około 11 hektarów. Oprócz tego mamy jeszcze lucernik na powierzchni o 15 hektarów. I to jest zabezpieczenie takie te podstawowe. Jeżeli chodzi o siano kiszonki, tak, bo robimy siano kiszonki z traw i siano kiszonki z lucerny. Oprócz tego jeszcze kiszonkę z kukurydzy. Tak? A kukurydzy ile macie? Na naszą produkcję około 50 hektarów jest przeznaczone i wtedy tak. Jesteście jak gdyby samodzielni, jeżeli chodzi o dostarczenie paszy. Bez dodatków i bez tych uszlachetniaczy, które są niezbędne. Wszystko zależy też od przebiegu i warunków pogodowych, bo czasami tej masy jest mniej, czasami tej masy jest więcej. Wszystko. Wielkopolska, bo to jesteśmy w Wielkopolsce, tytułem wyjaśnienia, zawsze narzekała na wodę. Czy tu też jest aż taki duży problem z tym? Tu jest bardzo duży problem, tak? Jesteśmy tego żywym przykładem, że deszcze nas omijają. Na przykład wczoraj w Poznaniu w Szamotułach po 20 litrów, natomiast tutaj 0. Nas ratuje jakość tych gleb, bo to jest głównie klasa trzecia A, trzecia B. Mniej więcej około 80% powierzchni. Więc... Czyli to jest taki handicap, ale przyznasz, że gdyby wilgotność wody w sensie powietrza i opadów atmosferycznych była większa, to komfort byłby większy. Oczywiście. Kolejna rzecz, bo produkcja zwierzęca, produkcja roślinna, to co jest na polu, to jest nowy nabytek. Tak, kupiona 2 tygodnie temu, dokładnie pierwszy pokos jest już po lucernie, w tej chwili jesteśmy na pierwszym pokosie traw. Tak? Rozumiem. Jak oceniasz? Bo miałeś bardzo dobrą prasę, żeby była sprawa jasna, dobrej marki, bo to też nie, że jesteśmy miłośnikami tego, co tylko sprzedajemy. Notabene tamtą też kupiłeś u nas akurat, za dawnych, dobrych czasów, kiedy były inne marki, u nas też. Jak oceniasz różnicę technologiczną? Bo tamtą użytkowałeś ile lat? Tamtą użytkowałem od 2008 roku.
Czyli dosyć sporo. Sporo, tak jest. 14 lat. 14 lat, natomiast no, przyszedł już czas. Związane to było z niewielkimi awariami, które powodowały przedłużanie się, natomiast tu jest, tak jak w każdej pracy w rolnictwie, ważny jest bezawaryjność, szybkość procesu ze względu właśnie też na przebieg pogody, żeby to szybko zrobić sprawnie i... No bo to jest bardzo istotne, bo zresztą w ogóle użytki zielone to jest taka pozornie prosta rzecz, bo to jest no, trawa no, z jakimiś mieszankami, czyli coś może mało skomplikowanego, ale jednak okazuje się, że ta filozofia z dobrych zielonek, dobrych sianokiszonek to jest troszeczkę bardziej skomplikowane i maszyny też mają z tym swój udział, bo prasa też jest z docinaczem. Jest zmiennokomorowa. Tak. Czyli i automatycznie szybko zbieracie i sobie to później owijacie belę. Tak, owijamy belę i mamy to jakby przechowywane na terenie gospodarstwa. Nigdzie na polach, tylko na terenie gospodarstwa przechowywane. Jedna rzecz, która mnie bardzo zainteresowała, bo jest dużo takiej moda się robi i dużo jest jak gdyby takich newsów o Nowym Ładzie w rolnictwie, Unii Europejskiej. Jakby wspomniałeś o biogazowni. To był dosyć długi, ciężki proces, bo to też tam wiemy już spoza ekranu, że to jest dosyć ciekawa przygoda. Można by było książkę napisać, a może nawet i film. Niekoniecznie, bo bardziej byłby to może nawet i dramat czasami, ale ona już funkcjonuje. Tak, tak. I to jest takie uzupełnienie gospodarstwa? Jak najbardziej, tak. I jest to też bardzo pomocne w gospodarstwie, bo mało osób sobie jakby kojarzy biogazownię z pozytywnymi aspektami, tak, raczej z negatywnymi. Natomiast ja po ponad roku już funkcjonowania, tak, czy eksploatacji biogazowni na terenie gospodarstwa, bo muszę też jakby dodać, że jest to dosyć złożony projekt. Biorą w tym udział 3 podmioty, mianowicie Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu jako uniwersytet, żeby tak, można było robić różnego rodzaju badania. Tak. Studenci, żeby przyjeżdżali, mogli też zobaczyć taką instalację z bliska. Mało tego, w tej biogazowni jest wiele patentów, które zostały jakby wynalezione czy zbudowane na uczelni, jest tutaj zastosowanych. Dokładnie. I to jest pierwszy podmiot. Drugim podmiotem jest gospodarstwo, czyli my, gdzie daliśmy miejsce, w którym ta biogazownia powstała, tak. W pierwszym etapie założeń mieliśmy być dostawcą substratów. Za chwilkę powiem, że to się troszkę zmieniło. I też jesteśmy odbiorcą pofermentu, czyli tego, co przechodzi przez biogazownię. Tak jest. I natomiast trzecim podmiotem była firma zewnętrzna, która przyniosła know-how i pieniądze też na wybudowanie, tej inwestycji, bo to ten proces był bardzo długi, bo niestety przepisy bardzo często się zmieniały, nie były... No tu padłeś tak, wybitnie ofiarą tych zmian przepisowych. Natomiast w tej chwili, już nie wracając do tamtego czasu, w tej chwili jeszcze po decyzji zamknięcia kurka z gazem z Rosji, temat naprawdę jest bardzo pozytywny, gorący i myślę, że bardzo przyszłościowy. Wspomniałaś właśnie o tych wsadzie, który miałeś dostarczać, tak. Ale i to też jest taka właściwie dobra rzecz, że to troszeczkę trwało, bo tak przyznam szczerze, bo dzięki temu ta biogazownia przeszła taką dosyć dużą transformację, że teraz ona jest jak gdyby bardziej otwarta na rodzaj wsadu. Tak, na ten portfel czy portfolio substratów, które mogą wejść do biogazowni, stał się zupełnie inny, szerszy. I o co chodzi? Najkrócej rzecz ujmując, żeby wykorzystywać w biogazowni odpady, które powstają zarówno w gospodarstwie, jak i wokół gospodarstwa, tak jest, a nie uprawiać roślin dedykowanych biogazowni. Po pierwsze, będzie problem z ziemią, tak, czyli z produkcją jakby żywności dla nas, dla zwierząt. Będzie problem, to co wspomniałeś o tym Zielony Europejski Ład, jest to dobra rzecz, natomiast będzie się na pewno wiązała z obniżeniem wydajności. Tak? Więc tego będzie mniej, więc po co jeszcze zabierać powierzchnię do uprawy czegoś, co za chwilkę sfermentujemy
Jest jeszcze jedna rzecz, też żeśmy rozmawiali na ten temat, ponieważ chcesz założyć coś w rodzaju fermy fotowoltaicznej, bo to farma. Tak, farma fotowoltaiczna. Farma fotowoltaiczna i też bardzo jedną rzecz ciekawą powiedziałeś, bo to chcesz przeznaczyć, o ile pamiętam, 40 hektarów na Tak, to. około 40 hektarów. I to też jest wyłączenie z produkcji rolnej. Tak. I też mój kolega zadał Ci takie pytanie, jak to na Twoje oko się będzie bilansowało? Więc tak, pierwsza rzecz jest taka, że żeby taką decyzję podjąć, to muszą być odpowiednie grunty, tak? Tak. Bo to nie możemy sobie wziąć właśnie klasy trzeciej i tak dalej. No to Tak byłoby jak to mało rozsądne. Jak powiedziałem, u mnie jest większość klasy lepszych, natomiast mam kawałeczek ziemi z klasą 5 i tą klasę przeznaczyliśmy właśnie na budowę farmy fotowoltaicznej, na wydzierżawienie terenu pod farmę. Natomiast robiliśmy różnego rodzaju kalkulacje i cokolwiek byśmy tam uprawiali, nie wyjdzie to tak korzystnie jak... Ale czy cały czas ten ołówek w ręce jest i to podliczanie musi być. musi być. Musi być. Jak gdyby nie wyobrażasz sobie współczesnego Musi być, gospodarowania bez ołówka. Tak, chociaż w tej chwili mamy takie czasy i taki moment, gdzie nie było czegoś takiego wcześniej. Jest Tak. tyle niewiadomych w różnych Sytuacja aspektach, że jesteśmy naprawdę... Bardzo wyjątkowa. Tak, najgorsze jest to, że jest bardzo dużo znaków zapytania i nie mamy odpowiedzi, co będzie za chwilkę. Tak, bo to też jest właśnie w rolnictwie jest bardzo takie symptomatyczne, że rolnik nie zawsze do końca się cieszy. W ogóle rolnictwo się cieszy, jak jednego roku jest super. Bo już z doświadczenia wszyscy wiemy, że po tym super może być troszeczkę gorzej. Oczywiście wszystkim życzymy, żeby było jak najlepiej, ale sytuacja jest mocno nienormalna. Filipie, bardzo Ci dziękuję. Dziękuję. Kopalnia wiedzy. Dziękuję bardzo. Dziękuję Wam. Mam nadzieję, że to było dosyć ciekawe, bo to jest wizyta taka gospodarska u kogoś, który naprawdę stara się i gospodaruje w tych nowych realiach i przez tyle lat funkcjonuje. Zapraszam do kolejnych odcinków. Miłego dnia. Trzymajcie się. Do widzenia.